Kum 2022 Nute Nikho ahina toh kilhonin, tuni nikho in Nute Nikho mu thei ding le chang thei dinga Pathen in ibonchauva houbung mite ho damna pha eipeh jeh uvin, amasapen tah a hitabang nikho eimusah uva Pa Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Tengle tuni hin Nute Nikho ahina toh kilhonin, nute ho jouse chule pate ho, chutengle chate ho, nabonchauva Jesu Christa minin Nute Nikho ngailut chibai kahin bolsoh kei e. Nute Nikho ahin, nu le pate hi amanlu in, adeh in nute ho. Tuni nikho in amaho nikho ahi jeh in, pate ho toh chate ho hin kam khat beh ga keh leu hen kanom in, cheng khat beh ga samdoh leu hen kanom in, hijeh chun pha isah diuva ahile, keiin nute ho kati le damsot hen ti hi thum vei sei leu hen kanom in na. Nute hon asei lou diu. Nute ho chu kiletsah tah in ana tou diu hintin. Pate ho toh chate hon kahin sap diu ahi. Nute ho! Nute ho! Nute ho! Kipa umin, Pathen in nute damsotna pe hen lang. Tuni nikho hi kavet a ahile, Bijang houbunga ikikhop lah lah uva, Christmas khoppi ijakai kibol jongle, tuni nikho bang hin mi ium khapouve kati nom in na. Ajeh chu houin sung idimset u choir ho hin touna ding hetlou. Polanga kona hung kijot lut u ahi. Ajouva ho sese chu. Hijeh chun kavetna ahile, nute ho hi igel sang un, igel poimo uvin, ikipah uvin, ijabol un, ingailu uve ti hi kamun ahile, houbung mipite ho adeh in, pate ho, chate ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, chutengle nute ho jong hijat lom lom hi um u kahet lou chu. Nidanga chu ilang lang igei gam ham na. Tunia vang hi itam mong mong dan u ahi. Ahivang hin aumlou khat le ni jong um maithei nalai intin. Ipi hile, tuni kikhop tabang hin phatseh kikhom leu vang hen, Pathen in houbung hi phatthei aboh ding dan dan hi na. Nute ho jong phatthei naboh uvin tin, pate ho jong phatthei naboh uvin tin, chate ho jong phatthei eiboh diu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hichun, pontho tah a nidang teng jongle, nute nikho, pate nikho, chate nikho ahi mana kikhop hilouvin, Pathen hou khat, Pathen in damna eipeh pou le, tia Pathen houin jon thei dinga ina kigot diu hi ikitep nom nau ahi. Tuni hin mun chom chom te ho hi kive hen lang hile, kimusoh thei hen lang hile, tunia pate hon nute ho a dinga gift loupi tah te ho abol uva, tengle chate hon gift abol ho tabang hi midang in jong bol inte ti katahsan in. Chutengle achangkang jep ho kitile, tu jingkah a hi pate konkhat hin nute ho Mother's Day ahina jeh a sangkhol ham ahilouleh ipi ham khat achohpeh jong um tei ding ahin na. Kidong sese louvin, kidong leu hen ajole acholou ho ding hin minset um val ding ahin. Kei vang chun imacha choh ding kanei lou jeh a, tunia kei kapum changa nanga dinga kakipeh hi kati kan tia kahung hon ahin. Hijeh chun gari neo a kahin pu a, kapum changa nanga kahi ti chu ka present dan ahin. Choh ding ti jongle, aman tam le kichoh jou lou ding, 20, 30 man choh ding bep chu la, adei kit lou ding, lunghang bep ding. Kichoh lunghang bep ding hijeh chun kachoh lou ahitai. Chutengle tunia pate hon ma kabol diu hi houin langa hi katipeh ahi na. Ithilpeh ho chu keiho, kei bol khel a abol got ahi kati a, kahin lhep lungmong a kahin pui ahi. Chutengle khanglai te hon jong kipa umtah in gift ahin bol un. Kalunggel chu khanglai secretary nu hin ahet thim hin. Ei jong kichang le o ti hi kagel chu. Nute kahilou vang kalunggel a chu, tu jingkah a kalunggel chu, nute nikho hi phat le, nute kihi hen lang. Pate nikho hi phat le, pa kihi hen lang. Khanglai nikho hi phat le, khanglai kihi le ti, kalungthim a hung potna chu, atahtah chu hi be lou na. Ahijongle present ho chu kavetna ahile, ima kibol jousen kichang le ti hi, ya, kahin geldoh in, kipa um kasan khanglai hon jong. Kongtong malcha me khoina di dan e. Olmo hon lang pate ho chang lou ho chu, nute ho pi vang vai ho adi thotho hi na. Amaho chang deh lou diu ahi. Kipa um sauvin. Tuni nikho hi, ina het tah bangun, nute nikho hi, neocha background gasei kit leu hi nomun. Nute nikho hin pandoh hi, ina het bangun Anna Jarvis akiti in, ama hi anu um talou ahi ti ihet diu kanom in ahi. Tuni neilah uva nu nei talou, chate ho ijat ham khat i um uvin, chuteng le pate ho, inneipi um talou, nu um talou, ijat ham khat um uve. Ahivanga tunia hiche nikho hin podoh nu hi, nu neilou ahitai na. Hijeh chun aboldoh ho hin, nu value pa chu atahdoh nom jeh uva, aneilou ho joh in, ibol u ahi ti pa hi, igeldoh diu ahi. Hijeh chun nu nei hon, nu nanei lai sung uva, nu mantam jeh heuvin lang, nu ngailut jeh heuvin lang, nu sahlut jeh heuvin lang, nu le pa thu ngai un, tia, tunia nu nei talou, chate ho le pate ho hin, ahin bol u ahi ti pa hi, ikigel diu kanom in ahi, chijeh chun. Nangho nu nanei nalai un, kei vang kaji jong um tapon, kei vang kanu jong um tapon, hijongle, nu nei lai ho le, ji nei lai hon, hinkho chomcha inei sung uva hi, homtho tah a phat naman diu ahi tia, aseinauva amahon ahin patdoh u ahi ti pa hi, iseidoh nom u ahi. Chijeh chun, Anna Jarvis hi anu in, apa jong ana thi tan, anu in achate ho ahin khoukhah in, anu jong hi 1905 a anu jong ana thi kit tan. Hiche chun Anna Jarvis hin 1907 a hi, Grafton, West Virginia muna hi nu, anu thi ni amannauva hi, hiche nute nikho nu manlut jeh hi ahin geldoh a, hiche hi ahin pan uva, hiche nikho a kona chu 1907 a kona chu hung kimang pan tou va, 1008, 1009 tia chu ahin man uva, 1010 chana hi, gamtina leiset pumpi, gam tamjo a hi hung kimang ahin. Hiche jeh a chu hiche nikho hi, America gamsunga President Wilson apan lai ahin. Hiche hi Anna Jarvis te hon amaho loi hin lekha ana sei uva, Parliament dunga hiche hi nute nikho recognize neibolpeh un lang, agam government in holiday khat a aman uva, ahilouleh Christian hon nikho loupi khat a aman theina diuvin hiche hi recognize neibolpeh uvin tin ana thum un ahile, President Wilson chun hiche nikho hi nute nikho dingin aman pha ana sah in hetpehna ana nei uvin. Hiche nikho a kona chu tuni chan geiya hi nute nikho hung kimang ahi. Thildang jouse ibol uleh thanop umin, Pathen thu sei phat uleh vang chu, mi jat ham khat vang chu nute ho jong a imu hung um deh hin. Nute ho vang a imu nom nom imu tau hen, amaho nikho hin kiphoh ponte. Pate ho le khanglai ho vang imut lou go te na. Nute ho hi akiphat bol lou le, jou le, boi ding ahin. Kipa um sauvin. Tuni hin, nute nikho inei seu jongle thu tamtah tah isei uvin. Kihilna jat chom chom asei them tahtah ho igoi uvin. Thungei tahtah ho ijauvin. Tunia hi ken kagel dan vang hi sei tam beh talou ding na. Akisei sang hin practical joh hi che le na. Themcha khat cha hijongle, nute hon jong, ipi ham, mihon eipachat chat jeng sang uva, eiho joh hin practical a khat le ni hi iboldoh thei uva, mi ivetsah thei u le phan tin. Tengle pate hon jong, nute ho, ahiloule chate hon jong nute ho hi practical a ijanau, ingailut nau, aloupina te ho hi vetsah thei leu hen, hiche chu lolhing jo ding kagel in. Iseh le tamtah ikihil uva, bang le pho atah kipho uva. Ipi ham, nute nikho lhin le, koipan asei ham. Nute nikho lhin le nute ipho uvin, pate nikho lhin le pate ipho uvin, chate nikho alhin le deilou bol in chate ihouse uve tin. Tuna vang ken kahin houset lou diu ahi. Tu chunga iga sei diuva kahin dei hile, numei ching. Hilai hin thupi a itah uvin. Tamtah kasei lou ding ahin, ahivangin hiche numei ching thu hi isei got u ahin. Tengle, nilhah tengle numei pha. Hiche ho chu isei diu ahi. Mopohna isei tengle, numei ho mopohna sei tengle houset ding ahi chu. Amopohna u nahepouve, nachuti nakhat tive ti ahile. Akipana jouse thilpeh peh ho jong ahi kho le, apaimang got jeng mai thei u ahi. Na, tia chu themkhat. Hetlou kah vang hi kho le kin seidoh kit mai thei in o. Eiho ikihilna mong mong hi kipho ahin. Hiche a chu seikhel, ipi ham um ma jongle nute hon nana ngaithem diu ahi. Numei ching thu a Proverb bung 14 chang 1na hi, hiche hi simdoh u hitin, chua kon hin, kihilna chomcha ana nei leu hen phan tin. Proverb bung 14 chang 1, numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngolin vang a inchen asuhkeh joh ahi. Pathen in athutheng loupi tah isimdoh u, ibonchakeiuva dingin phatthei eiboh piu hen lang. Pathen henga panpi thumna ga nei u hite. Hatchungnung ka Pau deitah ka Pathen, tuni nikho, nute nikho ahina toh kilhonin, adeh in Women Department hon, tuni nikho a, na in na thu loupi tahte ho seidoh dinga, Bijang ECA houbunga, eina gong uvin, kei jong Pakai, hiche phat manlutah nute deisahna jalin lo thei in ka umin, tuni in pate ho, chate ho, chuteng le nute ho damna pha neipeuvin, hiche nikho loupi tahte ho kamanna diuva na thu a kihil thei ding dinmuna neikoi jeh uvin nahenga kipa thu kasei u ahi. Phat chomcha kakihilna diuva, nangin na thu kaseidoh khamkham u hi, pate ho koma, chate ho koma, nute ho koma, na thu hi hin phongdoh jo dingin, na panpina ngaicha in ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngolin vang a inchen asuhkeh joh ahi atin. Sap pao a chun, "A wise woman build her house, a foolish pull it down with her hands," atin. Kei le dan a chu numei chingin in chu asadoh in na, in chu ahin sa a, ahin sadoh. Numei ngol vang chun in akisasa ho chu aloisetna, aphetset e ti chu dihna sah lou ham na. Hijeh chun numei tamtah hi ivet na ahile, avaikon thudol a numei hi gave leu hen. Numei hi ipi dinga mi in a gacheng ham ti pa hi ivet na ahile, jinei chanei dinga hung um teng ule, pastor ho ahiloule tilkhouna thusei hon tamtah asei jiuvin, numei hi inchen sem dinga vaikon nahi, missionary nahi itiuvin. Hijeh chun inchen sem dinga vaikon ahi jeh chun, Pathen in numei hi ipi dinga asem ham ti chu kihet ngai chu na. Hijeh chun numei hi Pathen in asem lona jong chu ivet na ahile, asem lona chu ipi ham tile, pasal kithopi ding ati chu. Pasal pa changseh a um chu pha asapon, akithopi ding, chuteng le akiangat khompi dinga Pathen in asem ahi ati chu. Chuteng le abana chu ipi ham iti ahile, numei kiti chu pasal achanga incheng theilou hijeh chun, inchen agasah ding, in agatundoh ding, inchen asem diu, insung asem diu, Christian insung nom asem diu. Hiche chu numei mopohna hi chu. Hijeh chun numei tamtah hi ivet na ahile, numei ngol in ati pa chu hung umdoh ji chu. Numei ngol tahtah ho chu ache teng ule, insung ucha noptah ana kihou. Anao le a u jong lupna khat a ana kikhom uva, ana kipol uva, nomtah ana kipol ho jong kihou thei talou. Anu le apa toh jong nomsel a ana kipol chu agugu a hung cha dinga hung um loi um a chu. Numei ngol ho chu na. Ahi ahinla, tunin hiche lang ho chu seinom u ahipoi. Numei chingin a inchen akisemphat ne ti chu iseinom in. Hia chu numei chingin a inchen akisemphat ne ti hi ivetna ahile, inchen semphatna ding hin chi ni aumin, hiche chi ni chu ipi ham tia le, tahsa jong inchen sem ngai chu, lhagao lama jong inchen sem ngai chu. Hiche mopohna chu numei avaikon nu chun, hiche mopohna chu apoh ahi jeh a chu, hiche chu ahaimil le hel dinga deium khat chu ahi. Hia chu numei chingin a inchen akisemphat ne, ati chu. Numei ching. Numei tamtah aumin, numei tamtah lah hin, numei ho jong hin, numei ching kihile, atiu chu na. Nati lou ham, nute ho? Kei vang numei ching hi de kan hom po. Kingol the thu jeng, kibah ten tun jeng le, ti hi mu hi be ta. Mi numei ching a, aga mu ba le, chinu ta chu, o, chan ne, atiu chu. Hiche nu tabang banga chu um thei hi thou va ahi vanga, amaho hin bol nom kit lou chu. Na, a-o chat thou va, amaho hi kisem nom lou chu. Chuteng le, Bible in numei ching ati vang chu ipi ham iti ahile, Proverb lang chu ven ahile, Proverb bung 1 chang 7. Chuteng le Proverb bung 9 chang 10 ho chu ven ahile, hitia asei chu. Pakai gin kiti hetna bulpi kipatna ahi, ati chu. Chang 7 na chu. Pakai agin chu miching kitina ahi chu. Hia chu Pakai gin kiti hi hetna bulpi kipatna ahi. Numei ching kiti chun amasatah a agin ding, iha seipen u, nute nikho a iha hilpen u chu, na pasal nagin ding, na pasal thu nanon ding ahi ti hi. Na, nilhah khat a pastor pan aseitan. Eiho jong hi sim nom lang u hi thou va chu. Numei ho, Pakai alom tah in na pasal te thu nung un. Imalam jouse ati, na. Jukham ho dede vang chun, imalam jouse ati hi. Ju kachon kati jongle, na kachoh ding hi, ti kit nalai chu. Na. Ale, tunia hi, numei ching iti pau hi, ivet na ahile, Pakai ging numei kiti chu, numei ching hi chu. Pakai ging ho chun, huhhingna thudol a jong Pakai anei hi chu. Chuteng le, Proverb bung 9 chang 10 na chu vet na ahile, Pakai gin kiti hi chihna bulpi kipatna ahi ti chu. Pakai ging mi kiti chu chihna bulpi kipatna ahi. Hiche a kona Pakai gin jeh a kona chu chihna hung potdoh ahi chu. Chihna itiu hi, Pathen thu hi, leiset thila ngolhoi tah ahi chu. Gave leu chun, Pathen nisa a hao ho dede hin, Pathen nikhat le 4000, 5000, 10 a khat pepe jeng u na, ngolhoi tah ahi chu. Angol a jong hi, pa kho niseh le sum a kho ti choi a, achan ding jong hilou, akho ti pepe jong ti thei chu. Ahivangin, Pathen ging mite vang chun, ipi ham, Hebrai sunpa in Jesu lam kat jing un. Jesu chun amasanga thanopna um jeh chun jum le maimona asah louvin, thingpel gei in thin chan gei a athoh lhum kei ati chu na. Amasanga achan ding pa chu amu jeh a, hitia chu abol ahi. Tunin jong Pakai gin ahilouleh miching kiti ho hi ipi ham itile, Pathen a dinga jong sumsel lou, ipi jeh a met na nei le gou jouse hi Pakai in keiya ahi ti chu. Apepa chu Pakai a ahin, apepa chu alunglhai teng le thil tamtah apeh be ding ahi ti het chu. Chuteng le hiche leiset a phattheiboh achan ding keu hilouvin, van khopi alhun teng jongle kipaman tamtah asan ding chu amu hi chu. Hiche jeh a chu Jesu Christa in jong hiche chu amu jeh a, hahsatna gentheina jum le maimona asah louva, thingpel gei a athoh lhum kei. Hiche jeh a chu tuni hin numei ching kiti chu ipi ham iti ahile, Christa nei, Christa a hinna nei kiti ho hi ken jong numei ching a kakoi ahi na. Chihna sang tahtah, MA, MPhil, doctorate sim hen lang, degree sang tahtah nei u hen lang, seithei tahtah, smart tahtah thu sei jongle, hiche chu miching in kakoi poi. Christa nei a, hiche leiset a, kum 70, kum 80 nopsahna ding keu hilouva, khonung hinkho a, tonsot, tonsot na nom asahna ding boldoh thei nu chu numei ching ahi. Hiche jeh chun numei ching, ngin a inchen, leiset a jong asem a, chuteng le alhagao hinkho uva ajotna insunga mipa hinkho jong asem ding, minu hinkho jong asem ding, chate hinkho jong asem ding. Hiche tobang semdoh thei ho chu numei ching. Hiche tobang semdoh theina dinga chu hoiya chihna ilah diu ham tia ahile Pakai a kon chihna chu. Hiche tilouva chu hicheho chu sem thei ahipoi. Min Pakai a kona chihna nei phat le, Pathen in hetna, apui ding dan, abol ding dan, Pakai lunglhai teng le Pakai in ahilpeh ahi chu. Mose te ho, ahilouva ahile mi masa te ho chu, Pakai in asol ho, kipana thupha seiphong dinga asol lai a chun, keiman kahil ding nahi, ti chu. Mose jong chu keiman nasei ding kahil ding ahi ti chu. Hijeh chun Pathen a kona chihna inei ho hi, tunia eima keu kisemdohna chihna hilouvin, ijipa semphatna ding, ichate semphatna ding, numei pasal ho semphatna ding, education lama brought up bol ding, ahiloule Pathen thu lama jong huhhingna honga puilut ding. Hiche tobang chihna chu, chihna, Pathen a chihna ahi. Hijeh chun numei chingin a inchen asemphai ti chu, inchen iti teng le, in chu achanga cheng theilou, numei jong achanga hitheilou, pasal jong achanga hitheilou, numei le pasal chu ahin jang gop teng le, Pathen in Adam le Eve jong chu phatthei aboh a, pung hon lang, nason napah ati chu la, phatthei aboh chu. Hijeh chun son le pah hin kinei ding, hiche son le pah ho chu semdoh ding, Pakai lunglhaina a hinkho mansah ding. Hiche pa chu ahi. Chuteng le, setna thei, balna thei lah a chu, numei, achenu, alutnu chun, aji a dinga jong aven ding. Achate a dinga jong aven ding. Achate jong setna thei hung chu ho avendoh peh. Ajipa jong, athina thei ho, ahatmona thei ho, alhasamna thei ho a, vengdoh thei nu chu miching, Bible in nuching ati chu ahi. Nute ho, Bible a kona nute thusim khat gasei leng, pachat umtah nu ihetsau hijongle, tunin athah in gageldoh kit leng kanomin. Abigail kiti nu hi ihetsau hin hijongle, athu chomcha gasei kit ute. Ama hi Maon khoa cheng ahin, hiche Maon khoa hin mi khat achengin, avahao ahin, ama in kelngoi jong 3000 jen aneiyin. Chuteng le ama hi Karmel mola kelngoi mul vova pang ahi, ati chu. Hichepa min chu ihetsau Nabal chu ijat ahi. Hiche Nabal loinu chu Abigail kiti nu chu ahi. Hijeh chun, hiche nu hi miching tah le thil hekhen them tah minu ahi. Hiche jeh chun, ajipa vang hi vena ahile, mi ngol thethu. Tulaiya pate ngol thethu tamtah kium a chu, sei ding jong kihelou, bol ding jong kihelou. Atamjo hi nu in asei loi kium a chu na, pa ngol thethu loi, sei ding sah ding kihelou. Ima toh toh a kimoh khun khun loi. Chutobanga chu Nabal jong hi ngol thethu umji helou, agilou louva, paova agilou louva thu seidoh mi ahi. Ama hi Caleb phung mi ahin, David hin gammang lah a kona Nabal hin kelngoi mul avo ji e ti hi ajahdoh phat chun ipi ti tam iti ahile, gollhang David in agollhang ho, asepai ho ti taute, anungjui ho chu mi 10 alhengdoh in, ama kom hin, Nabal kom hin asol tauvin ahi. Cheuvin lang, hitia hi wish nagabol diu ahi. Hitia hi nagasei diu ahi. Salam nagabol dingu, nang din chamna leng hen, na insung mite dingin jong chamna leng hen, nathil nalo chunga jong lungmon um hen, nati masat diu. Chuteng le, nangman kelngoi mul navo jin. Chuteng le, hiche laiya kelngoi mul vova nakoi ho, nasote ho hi keiho toh kaum khom un. Amaho hi keiho toh kakivop khom jiuvin. Chuteng le, amaho hi keihon imacha jong kalo pouvin, thilsen jong kabol pouvin, chuteng le agancha ho jong phatechan akichin tum uvin, hiti chun thakhat a kaum khom jiuve. Kahin sol gollhang ho hi lungset tah in ipi hijongle, nanei penpen kut nikho a man ding hin pen, tia. Agancha jong hi maithei, Bible a chun hiche chu atipoi na. Ahivangin ginchat umdan chun gancha ho ahi jeh chun, gancha ho chu kut nikho a tha dinga agathumsah ahi maithei hi. Hijeh chun Nabal in David sohte chu ipi a ana donbut tam iti ahile, David chu koi hija o? David chu koi hijam? Atia ana hohsal. Abana asei kit chu ipi ham iti ahile, tulai a hi soh tamtah aputeu henga kona jam mang u ahi. Tunia ama jong hi, hitobanga, David jong hi, ipi hija tunia kei koma hi thil hung thum ham, tia ana lunghang jah chu. Hiche phat na hile asohte hin, Nabal hi alunghan jah ahet phat uva chu amaho hi thipbeh cha apu David koma hung kile kit u ta chu. Hijeh chun David koma report abol tauvin, athusei ho, alasah dan ho chu aseipeh phat un. Chuphat chun David sohte chu ahung kinungle uvin ahile, David heng ahung lhun phat chun, David chu alunghang tan, Nabal chunga hi khut lhah ding, Nabal insung mi kiti ho jouse hi tha chimit ding ahi, ti hi David hin lunggel ahin nei tan, hiche phat na chu David in ipi abol tam, sepai anungjui mi 400 akipuijin. Hitichun Nabal insung mite got chimit ding chun ahung vaikon tan ahi. Hiche ahung vaikon lai chun mi khat hin, sohhol a mi khat hin, Abigail kitinu, Nabal jinu koma hin gollhang khat ahungin, amapa hin, Nabal umchan thu, Nabal in David sohte adonbut dan thu ho chu aseipeh tan. Tua hi David hi hung vaikon ding, Nabal insunga hi thilse ahung bol ding ahi, ana tipeh chu. Hijeh chun kapi in itobanga navailhun a, nalamdot ding ham, kigel in, atia ahung seipeh chu. Chuphat na hi numei ching Abigail kitinu hin ipi abol tam iti ahile, ama hin changlhah son 20 akigon in, chuteng le kelngoi nga athat in, chuteng le theichang a kisem, lengpi thei, lengpi ga akisem in, chuteng le lengpi tui akipoh in, lengpi ga ho apoh in, hitichun David le asepaite lamto ding chun avaikon tan ahi. David le asepaite chu ahung kon tauvin, ahile asepaite koma chun Nabal sohte ho, ahiloule Nabal jite ho chu, aloinu Abigail hin David sohte ho chu ana lemin, hiti hin David kom chun asei tan ahi. David in hitobanga Nabal insung mi chunga thilse abol ding hi Abigail in ahet phat in, "Kapu, nangman gollhang ho nahin solpehna chu kei kana umlou ahin. Hichea chu hitobang thil chu ana soh ahitan. Hijeh chun lungset tah in keima hi, kei themmon lan lang, nei ngaidam teitei in. Themmon ho jouse chu keima chung, keima chang jengin kate. Lungset tah in nasohnu hi thu neiseisah in," atin. Chuteng le Nabal hi mi phoh belbul ahin, Nabal kiti hi imachan gel hih beh in. Chuteng le ajeh chu ama hi amin bang banga um ahi. Nabal kiti hi amin ahin, ama hi ngolna dimset ahi. Kapun, nahin sol gollhang ho chu ken ana mu hileng, kana welcome ding ahin, chujeh chun nasohnu themmon ho jouse nei ngaidam in lang. Tuni hin keiman neh thei kahin pohpeh ho hi nen lang, lungset tah in nei ngaidam in, tin Abigail hi atao tan, David kengbul a chun alhuh in, abohkhum in atao tan ahile, David hin asohte, hiche Nabal insung mite ho, asohte hen lang, achate ho hen lang, aji hen lang, Nabal hijongle thagam dinga ana gel pa chu David hin alunggel akhel in na, ahinghoi tai kiti chu. Tuna iseidoh nom pen u hi, Hiche Abigail kitinu michingnu hin Nabal insung mi chu thagam dinga David in thulhuhna ana sem ahitai. Hiche Abigail kitinu hi ana che lou hen lang, David chu ana welcome lou hen lang, David koma ngaidamna thum lou hen lang ahile, ama jong mangthah ding, chuteng le ajipa jong mangthah ding, achate jong aboncha hi suhchimit agot ding chu. Ahivangin Abigail kitinu numei chingnu hin, ama hin achih thei jeh in, hitobang chun David koma ngaidamna thum in ahile, David in angaidam in, ahing hoi in, tuni hin keiman phulah dinga kagel hi, hiche nangma jal a hi, hiche phulah ding hi Pathen in kakhut atuh tang ahitai atin. Hiche thusim chu David te ho akinungle a, Nabal insung mi hinghoi a um jou, phat chomkhat jouva chu Nabal loinu Abigail hin aseipeh ahile, Nabal hi alungchang chat lou in um e ti chu na. Lungchang chat lou chu athi tina tabang ta chu. Chomkhat chu lungchang chat lou va um a. Ahile ni 10 jouva chu Nabal hi Pathen in aden a atha ta chu. Hijeh chun David in ama khut tah a atha lou vangin Pathen in ama chu adeng in athat tan ahi. Hijeh chun David in ipi asei em, tunia hi Pakai in kaphu eilahpeh ahin, Pakai chun nom hen ati. Hilai a iseidoh nom pen tah u chu numei ching Abigail kitinu hin tunia hitobang tah a pan alah jeh a hi a insung mite ho sochatna amu uva hinghoi a um ahi ti, numei ching in a inchen akisemphat e ti chu. Tunia hi numei ache jeh a chu a insunga gamna hise ahilouleh, hamsetna hung lhung ding ho chu tunia hi, hoidohna nei thei ahi ti pa chu iseidoh nom ahi. Anina dinga thusim khat gasei kit u hitin, hichea hi isei diu chai uleh ingah diu ahitai. Miching ni iseidoh nom u, nu ching ni igaseidoh nom u chu. Esther thusim chu ihetsoh kei u hin, chomchan gasei kit leu hen kanom in. Esther lengnu hi, ama hi Mordecai pangahpa chanu ahin. Hijeh chun Esther lengnu hin, ama hi Ahasuerus mitvetna lunglhailhai um numei. Chuteng le numei dang jouse sanga adeipen lengpa lallukhuh chu amanu akhuhpeh uva Vashti lengnu khela ana pang ahi. Esther lengnu hi ina hetsau ahin, Mordecai apangahpa hi Ahasuerus leng inpi sunga natong ahin. Ahile natong kotbula hi touji ahin. Haman kitipa hi lengpa in ama noidou tah ahin koi phatna alen mama jeng tan. Hijeh chun leng inpi sung kotbul a um ho lhacha ho chun ama hi Haman hi ahung phat phat le bohkhum uva salam abol jiu chu. Ahivang Mordecai kitipa hin salam abol lou. Ipi jeh inem tile ama hi Juda mi, Hebrew mi ahi jeh chun, Hebrew ten Pathen, hingjing Pathen, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen chu anei u chu. Hijeh chun amaho hi mihem masanga kun lou chu. Ahivang adang jouse hi mihem masanga kun chu. Hiche phatna chu ahi ipi ti tam iti ahile, hiche Mordecai kitipa jeh a hi Haman hi hung lunghang ta. Hijeh chun leng inpi sunga lengpa in panmun lentah a atun vanga chu kipana himhim anei thei lou. Ipi jeh a kipana anei thei lou ham iti ahile, midang jousen lengpa noidou tah ahi jeh a salam uva, alutlutna achechena a akholum u ahin, ahivangin hiche Hebrew mipa Mordecai kitipa hin salam jong aboh pon, ahilouleh amasanga jong akun pon, hiche jeh hin alungthim chu kipana anei tapon ahi. Hijeh chun ajinu koma aseiyin, ajinu jong hi mingol thethu hi dingin katahsan e. Hijeh chun ajinu le aloi agol ho chun, ipi ham chutia nangma panmun lentah leng inpi a chang nahi tan, nang thuthu hita chu mem. Thingpel tong 50 semin lang, Mordecai chu khai ding le chun kichai dat na, kichai vot ati. Atipeh chu. Ahile apha ngen e tia, Haman jong hi hung kigong ata. Thingpel tong 50 asem a, Juda mite ho hi, leng inpi sunga chu, Haman hi thunei pen ahi ta jeh a chu, lengpa mahor, khutjem, mahor namna jong chu anei hita chu. Lekha athot a, Juda nam mite ho jouse hi aboncha a suhchimit dinga, lekha gamsunga athethang hita chu. Mahor atahkhum a. Ahile, hiche thusim chu Mordecai in ajahdoh phat na chu, Mordecai jong avon ho chu asutlhah a, vutbou lah a touva, hita chu lunghem tah a phat aman ta chu. Hiche phat na chu Mordecai kitipa chun, achanu titaute, Esther lengnu koma jong chu thu athot kit na, hitabang khatabang a hi, inam mite ho suhchimit dinga kigong ahitai, ati a ahetsah ta. Hiche phat na chu hile ipi soh tam iti ahile, Esther lengnu chun, nanghon jong an ngol un lang, chuteng le kei le kasoh numei ho jong nangho bol bang bang bol un vin katin, an kangol diu, ni thum sunga asun ajan a an ngol a, taona iman diu ahi, ati ta chu. Hia chu Esther lengnu in jong asoh numei ho, ama lhacha ho jong ngan ana ngolsah a, chuteng le Juda nam mite ho jouse jong an ngol dinga thu apeh a, lenggam sung sese a chu an ngol dinga thulhuhna asem u ta. Hiche a chu aman thil khat asei kit chu. Keima hi dan toh kitoh lou hijongle ati chu. Dan toh kitoh lou hijongle lengpa koma kalut ning katin, eiho thusim thu hi kasut tange. Hiche a chu kamanthah lou jongle mangthah tange ati chu. Hiche dan toh kitoh lou chu ipi ham iti ahile, leng inpi sunga chu lengpa in koitabang numei henlang pasal henlang jongle akou tilouva, lhonglai a hung kilul a numei henlang pasal hijongle hiche chu thadoh jeng ding dan anei. Ahile, Esther chu ni thum sunga hi lengpa jong khatvei cha kou kha talou hi chu. Hia chu eikou lou hijongle, kei chu kou louva kache le, lengnu hijongleng, lengpa in asan a tengkol a eijap lou ngenge a le, tha jeng ding kahi. Hia chu, hiche a chu, lengpa in asan a tengkol a ahin jap kha talouva, eitha ta a jongle, amanthah lou jong, manthah lou tange ati chu na. Kalutna, lengpa koma chu kalutna, lengpa koma chu alut phat na chu, lhonglai a adin phat na chu, lengpa in asan a tengkol a chu aga jap chu. Esther lengnu chu. Asan a tengkol a ajap jap ho chu, hinghoi a um ji chu. Ahile asan a tengkol a ajap phat chun, Esther lengnu jong ache tan, ahile ipi ti tam. Lengpa chun adong tan, ipi nadeichat ham, nathum thum kapeh jeng ding ahi. Kagamsunga keh khat hijongle, kapeh ding nahi ati chu. Akiphal dan dan chu na, alunglhai dan dan. Ahile, lengnu in ipi asei tam, ahipoi e. Lengpa, nalunglhaina ding ahi ahile, jing nilhah tengle keiman an hon ing katin, tui tan, an hon ing katin, Haman toh hung lhon in lang, hiche ka an hon chu hung umpi hon ati chu. Haman hi agel a ahile, o, lengpa an na dinga ahin tem chun, akiletsah mama in, akipah mama in ahi. Lengnu jeng in jong kei hi lengpa toh an na dingin eigong e ti chu akipapi mama chu. Ahile chuphat na chu, nilhah ahung lhun phat na chu, lengnu an honsa chu, lengpa toh Haman chu an na dinga che lhon ahita chu. Ache lhon phat na chu lengpan adong kit in, Esther lengnu koma chun, ipi nadei ham, nadei chu sei jeng in, kagamsunga keh khat jongle, kapeh ding nahi, ati chu. Ahile lengnu in asei kit in, ahipoi e lengpa, pha nasah a nalunglhaina ding ahi ahile, jing nilhah teng jongle hon kit ing katin, jing nilhah tengle, kei ankong chu hung umpi kit lhon in, chuteng le sei tange ati. Ahile jing nilhah jong ahon kit in akou kit tan, Haman le lengpa chu ankong phunga atou lhon tan, Haman chu akipah mama in, athanom mama in. Ahile lengpan adong kit in, Esther lengnu chu ipi nadei ham tia adoh kit lai in, lengpa koma chun, lengpa, keiho hi kaphung kachang mi khut a jomanga suhchimit a um ding kahi tauve, ati chu. Koiham najo uva chu, koiham nasumang go uva chu, ati chu. Lengnu in aseiyin, kidoupi, melmapa, hiche Haman hi ahi, ati ta chu. Juda nam mite, aphung achang sumang ding, aphung achang kisumang ahile, Esther jong hi Juda mi hijeh chun sumang tha ding. Hijeh chun hitobang a nasumang ding uva, tohgon gong chu koi ham, tia ahetdoh phat na hi, lengpa lunghang behseh a, atouna ankongphang a kona kipatdoh a polanga che hita. Polanga chedoh phat na hi, Haman hi kithing jeng hita chu, kichat val na. Ahile kichat val phat na chu, ahi kihinso theina dinga chu, ipi bol ding ham tile lengnu chu alungdam ngai chu. Lengnu chena chun ajui le in, ahile, alungdon behseh phat chun, bol ding hetmo in, ti taute na. Bible chun, lengnu lupna, Esther lupna chunga chun, ana kijam pet pon e ti. Lengpa polanga kona lunghang tah a gapotdoh chu, ahung sung lhua kit na ahile, avet le, ajinu lupna ana lum kit nalai chu, chubanga alunghan toh na. Alunghan maina cha lunghang lou ding chu. Hiche phat na chu hile, ipi ti tam, iti ahile. Lengpa alunghan jah phat na chu, asoh ho chun, ama chu amat tom uva, hita chu, aputdoh pai jeng u hita chu. Ahile hiche phat na chu ipi ti tam iti ahile, Haman in tohgon agon chu, Juda mite ho sumang ding, lengnu jong sumang ding, chuteng le Mordecai jong sumang ding, chuteng le Mordecai jong chu thingpel tong 50 khaisang ding, ti chu. Hiche phat na chu, Haman le a insung mite ho chu, amaho chu, abonchan lengpa in sumang dingin thu apen, achate ho jong chu thingpel asemin, thingpel a achate pasal 10 ho akhai le kiti chu Bible a. Chuteng le Haman jong chu, Mordecai khailihna dinga, ajinu in advice abol a thingpel tong 50 asanga, kisema chu, hichea chun ama chu khailih tauvin ati chu. Akhailih uvin, Juda mite ho chu, akipah uvin hiche nikho chun, akipah mama uvin, agalte ho chu, nikhat sunga, Juda nam mite hon, melma ho chu, 75,000 athat un ahi. Hijeh chun Juda mite ho chamlhatna anei tauvin, Juda mite hon kipana anei tauvin, kut amang un hiti chun thanop golnop abol tauvin. Hiche chu ipi jeh a hoiya kona hung kondoh ham iti ahile, Esther lengnu, nu ching na, nu ching ama keu kihuhhing golou, ache anam mite jong ahuhhing, achate, anaote, ajat anam mite ho huhhingna thei, geldohnu, michingnu, Esther jeh a chu, hiche tobang chu Juda mite hon hamphatna chang u ahi ti iseidoh nom u ahi. Hijeh chun tuni in, Abigail ahin, Esther lengnu ahin, nuching ahi lhon jeh in, amani keu akihuhhing pon, amani thina ding le, ache anam mite le a insung mite thina dinga, panla thei nuching. Hitobang chun tuni hin, nute ho, nute nikho ahin le toh kilhon in, naching uvin, nahoi thei uvin, nabol thei uve, ti kamu uve. Hijeh chun, ichate ho, ijite ho, ihoubung mite ho, inam mite ho, huhhingna dinga, Esther lengnu le Abigail banga, panla thei dinga, pan ilah diu hi, kahin tep nom ahi. Hiche jeh chun, tuni hin, nuching hi a, insung semdoh a, imopoh nau, Pakai a ingansea nau, semdoh thei dingin, i Pau Pathen in athu asei u, ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Chan chu gasei thei uvinte, kakipah.